Avgo Romano Bali, Cocumano, 14 januari 2018 берш. Ресторан Грация, таро 10 januari, ки организација таро Самет Салиевски. Вашето маро расположение тај амбиенти, ковел, оркестар млади таленти, плехоронцар тај плегиленцар, е вокално солистенцар Ојашко тај Ореджеп, овен котор тај Тумен. Информација башо карте ко контакт номер 0 F2 штар век, штар дуј енја, авен тај накен шугар, реприза на не. Екстра поздрав за читар оркестар млади таленти, джики цела Европа комаре Рома, а посебно джики Кумано комаро Кралко Самети, 15 јануар учествена Кобал, и Кумано, а джики рајтвен сарнен оркестар млади таленти. Поздрав! Поздрав!